নহয়? আগতে ইয়াত আহিলে আজি বোলে বন্ধ, কালি বোলে ধৰ্ণা, কালি বোলে পিকেটিং, এতিয়াতো ইয়াত একো নাই। খালি এটাই বস্তু কাৰ্বি আংলঙত আছে এতিয়া, ডেভেলপমেণ্ট, ডেভেলপমেণ্ট আৰু ডেভেলপমেণ্ট। কাৰ্বি আংলঙত তাৰ বাদে এতিয়া আৰু আমাৰ সন্মুখত একো সমস্যা নাই। Birta along theklonglo, jasemet social media along theklonglo, la kechi kebe aphan ticket kipi, jasemet ke Bengali, lapen Pawan Kumar Rai, la Dhekial Phukan atum aphan ticket, jasemet ke Bongali atum aphan kipichenglo pusi pu ke di. Kipichenglo puta halata aning karong pen. Aning ka, jo netum ke la-an lake theklemdetlo jo. Rat aphan abangke aning pangsamjinlo jo pusi abang chipindak thu. Halaso along abangke Tuliram Ronghang atum ta ari kachardepdun, rat atum ta ari kachardepdun pu abangke lake don atum, lake ephan ne nangpathipo de jo pu ahulik hotbomlo, hala pu ke nangkeplongji aphan atheng pangrungbomlo pu ta itum abangke ari kachardep ateng lake. Lasi itum aphan nangkepithiji, nangkepivirji, nangkepipji pu theklorsi iri kachardepdun abangke lake itum ke rat sitame lake ilitumlo lake, ilitum abangke kilu thektiklo pu chipu nangkokpo. Lapen Tuliram Ronghang atum abangke lake pujok phlotlo latum ke. Latum ke batai tinta Karbi Anglong asor aning arlo amek isi dodo. Khei kevirlo, det kevirlo pu. Halaso amek along ingti ketai ke expert lo, thekpiklo latum ke. Chuhetalo mati di. Pherangke atum, nangtum pherangke atum arjulo, autonomous state aphuthak ningje pon ma pulo. Karbi Anglong ke super state lo ke pusi lampar si ningjelo. Himanta abangke. Halaso ahut ta Tuliram Ronghang atum ke ingnek onsoi. Lahelo mante lake. Lasi non abatai abang ta lason ticket kipi pu abang chipindak tekanglo. Dak Karbi Anglong arlo si bang Bongali aphan ticket kipisi aning cheparong alongsi Tuliram Ronghang atum ta ako ari chardep untu. Tangte non abangke Bithung arat atum abang to asapso munthik tha to. To ajahak atum BJP keklem abang atum neliphan nanglangselet pilo choklo to. Neliphan nanglangselet pilo ning dokdedetlo choklo. Neliphan abang nangvar phedo. Sitame nanglitum matha tha to. Ilitum a-Karbi Anglong along pensi bang konatso parok aso aphan Bongali aphan ticket kipisi Tuliram Ronghang ta aning karong pulo tangte hala Tuliram Ronghang abang ko-an choklo ante lake. Neliphan nangvar phedo. Tuliram Ronghang abang ko-an choklo ante. Lasi ingsai tha nanglitum. Lasi lapuson asongja aphan ho-or kipi pulo tangte non ephrang abangke hala longri kep, homosti kep le open for all pu abang aphan jordet anta kalilang. Pu Gorkha atum ta non hini nangkehangping keding atum ta hini homosti ke nangvekji pu. Anke non Himanta abang puthulo non kethom abang aphan, parok aphan, Bongali aphan ticket pi ta aning karong thu. Pulo tangte pilo kedamtang ta ningje Sixth Schedule area arlo ta non tribal atum aphan ta longle patta ta pinangpo non ke pu. Pipe pulo tangte nesi dun thuji pu ansi ningje Himanta. Pulo tangte laso Himanta aphan sita Karbi Anglong itum kachopha si kuri chardep untu poho karvak pu. Hala poho karvak animarli atum thai di asap chematha jatha. Karbi Anglong aphan si Assam a-capital tin thukailo pulo tangte Himanta Biswa Sarma aphan neli chophapo Langkaijan along. Hala Langbung along si neli pijunpo. Junhai nangji ta. Oh. Himanta Biswa Sarma pen Tuliram Ronghang aphan special invitation lo, chophalo neli ahin pen. Alu ta pajirpo. To to neli klem nangkokpo non. Lasonsi ningje ke di. Himanta Biswa Sarma aphan special invitation lapen Tuliram Ronghang aphan special invitation lake Langkaijan along halaso Langbung along si pi. Neli ta jundun ni. Ta Tuliram Ronghang pen Himanta Biswa Sarma junhai nangpo laso alang. Anparke la junhailo pulo tangte to, anparke Assam capital ke Diphu lo pu itum ta neli ta pudunpo anparke. Pu jong hele engine the thongkep sita kachethap adim ave puta le depo. Kenai ke rat ke mati di, rat abang reng neng. A engine abang thepikpiklo, ma lapu inglong arlo ta arju thorthor detlo pu. Ta monit atum chethap adim ave pute ale detlo. Lasi engine kali monit atum kachethap adim dun nangji, lapen rengme dunsen nangji. Kevek abang ta mesen nangji. Lake non ke engine le mesen sita kevek abang atum ke Tuliram Ronghang pen Himanta Biswa Sarma ason ke lake kevek si vek thepin latum ke. Ram tong pasui pune, arlok tong nangpon pune, non ta nangponbomlo. Vek thekthe mati la Tuliram Ronghang ke engine me-o, engine, triple engine pule chipindak sita he. Meme, kevek abang si meme lasi latum ke ram ke nangpondetpo. Lasi laso non abang ke kevek abang larning. Engine jong he the thongkep, triple no, engine phli pho ta ale avelo. Non abang ke kevek abang lar nangkokpo, lasi dak Karbi Anglong arlo abang ke non ke laso BJP atum a-driver abang dak ke cheplangpelo lake. Dak ke driver akimi akimi non van nangkokpo, lapen non ke theklong anat abang ke dak jasemet Hamren ason son abang ke Monsing Timung ason a-driver abang cheplangpelo. Vek thelo la abang ke. Nane ningkan 15 ke lake ram ajos ke patet loklo. dak Hamren arat aphan abangke. Lasi non isi akimi ketheklongji abang lahelo, det longri khei aphan ke keklem ta keklem pemeji nelitum abangke. APHLC asong pen ke isi election kehai chot aphan le kematha kalite, lake rat atum aning chibi pame si me lake. Det longri khei aphan keklem pi pameji. Laso alam aning chibi non lapen mo nelitum aphan ningkan pho apor nangpilo putangte chomat longpo lake, angthek theklongpo. Chomat tha rat atum abang. Chomat mepin ke me heno pu ningjeri tha labangke. Chomat dak tha, anlote chinipo me heno ma.